Muka lu jelek banget kayaknya. Lah emang lu jelek. Oh, udah jelek. Puyeng gua mah. Emang apa ya? Gua pengen beli pulsa Heeh. buat ngabarin cewek gua. Heeh. Ya elah lu lagi aja hidup, ya Allah. Tapi gua gak ada duit, Mat, buat beli pulsa. Karena tarikan gua anyep banget. Gua punya solusi sebenarnya. Solasi, Isolasi. Solusi. Solusi. Solusi buat lo. Apaan tuh, Mat? Jadi gini, gua punya, gua juga gak enak juga sebenarnya. Apaan? Udah kasih tau aja gak apa-apa. Lu diem-diem aja. Lu kan gak punya duit tuh. Ah, Gak punya, pulsa. ah, ah. Lu nipu orang aja. Nipu orang. Iya. Gue tahu caranya. Tapi yakin gak lu? Ya, yakin gue. Oh, biar yang penting Gue dulu pernah bisa kali nyoba, ya? Pernah nyoba waktu itu Ah. gue juga sama kayak lu udah kondisinya nih. Cuman alhamdulillah bisa aja. Tapi gue coba dulu deh. Nah, iya lo gitu. Ntar lo nipu orang, lo pura-pura jadi orang lain nih. Ntar adeknya, ya pokoknya ntar langsung praktekin deh, nggak bisa disebutin deh. Lah, langsung ini aja ya dari hati kali ya, langsung ada Eh, pikiran aja, langsung iya. ngomong aja ya. Iya. Intinya nipu kali ya. Heeh. Ntar lo bloknya nipu aja. Boleh tuh, boleh tuh, boleh. Mau lo begitu? Mau, mau, mau. Yang penting gue dapet pulsa buat ngabarin tuh cewek gue dah. Gue tahu caranya, Pli. Apaan? Udah, ntar gue ajarin. Ajarin Kita langsung ya. praktek aja. Ah. Ah, iya. Lo Pra. Lagi pada ngapain lo? Biasa. Kepo lo. Ngomong-ngomong ini lagi ngobrolin apaan sih? Kepo. Kasih tahu dong. Kasih tau nggak nih? Ini aja deh. Nih, temen lu, lagi bingung. Kenapa sih? Gak ada pulsa. Puyeng. Ya ilah gak ada pulsa. Gue gak ada pulsa. Nggak ada pulsa, nggak ada duit. Tarikannya anyep. Ya Allah, kesian banget. Set dah. Terus? Gue buat ngabarin cewek gue susah banget. Nah, kebetulan si Mamat punya caranya. Apa itu, Mat? Nipu orang. Lah, lu serius lu? Ya itu semua gimana? Coba gimana caranya coba? Jadi gue dapat nomor orang nih. Iya. Contohnya ya, Terus? gue telepon itu. Telepon, iya. Gue pura-pura besar kan. Tadi adik lo nelpon ke sini bang, minta tolong sama gue. Telepon. Wah, ide bagus Minta, juga iya sih. itu tuh maksud itu. Terus minta isiin pulsa 50.000. Langsung aja. Coba, coba, coba. Ini nomornya nih. Mas, Cari-cari dulu nomornya. Lumayan juga kalau berhasil. Iya, Nih, 50.000. nih, coba. Langsung lo telepon deh tuh. Oh iya, bentar, bentar, bentar. Wah, ya. Bisa nggak? Bisa, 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 Ada bisa, aja bisa. idenya gue bingung. Deh, Iya. langsung gue telepon apa nih? Coba. Coba telepon deh. Kebalik, kebalik. Nah. Otak aku kebalik. Halo. Kok kantor polisi sih? Iya. Lu yang mana dong Orang, orang polsek gua kasih nomornya. Yang Bukan, mana? bukan yang itu. Lu nangkep siapa Bukan yang lu? itu, Laporan ntar lu. polisi lu. Coba dia yang ini. Ini nih. Ah. Nih yang ini. Oh Lu iya, yang coba, mana coba. lu? Lah gue dia lapor polisi. Tapi mau lo tangkap. 08 berapa tuh? Oh iya, benar. Deh. Oh iya Coba bener, telepon ya. coba dulu. Rumah sakit ya ambulan dateng. Apa nih? Ah, nyambung. Nyambung, nyambung coba. Halo. Selamat siang. Dengan siapa ini? Bapak Jali. Ih, si Jali udah ada. Jali kunci. Jali mah banyak. Iya, Jali banyak banyak. Udah, nama dia siapa? Eh, nama adiknya siapa ya? Mu. Hah? Mu. Oh. Ya udah. Bilang. Bilang. Bilang si Mu lagi nyasar nih ke pasar. Coba deh, coba deh, coba. Siapa tahu Mudah-mudahan masuk. nih. Kalau gol, Eh. beuh. Jali. Sehat lu. Tumben-tumbennya nanya kabar sehat atau kagak lo. Ada apa-apaan nih? Lu pesawat buka. Agak enak banget ini gua. Kenapa, kenapa, kenapa? Cerita, Tapi lu cerita. bertiga sehat kan ya? Sehat, sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuh, Kenapa banget. disabrak nih? Alhamdulillah sehat, sehat. Hah? Ah. Apa sih? Tolongin gua apa? Apaan yang perlu ditolong? Ah, gila lo. Apaan bener emang Apaan gila. sih? Apaan? Belum, belum, belum. Oh, Lu megang duit 50.000 gua. Ya, elah. nih, nih, gue jujur ya, gue agak anyep nih. Barin dah nih. Tuh gade dah gue ini, oli. Pengen gade oli. Mana belang banget plastik. Gue ya masih dipasti gitu, masih segel. Oli gue baru dah. Kagak ganti oli dah. Lagi sepi kantong Jal. Bodan juga lagi sepi. Nih pegang dong oli gue, Pri. Pegang. Narik. Bukan gitu. Kasian banget. Lu kan narik. Gue lagi anyep. Ganti oli kali. Udah. Coba Mat, lu kan kerja Mat. Kali Mat ada pegang. Lu buat ini Mat. Gimana nih? Gimana dong? Tolong Mat. Gue sih ada nih duit terakhir gue banget ini dompet. Kayaknya dia lagi bener-bener butuh banget ini dia. Penentuan ada di tangan lu sih Mat. Ini gue pegang aja dah oli gue dah, ban dah. Gak ganti oli dah gue Mat. Ya, ada di sini gue. Ada gak? Lagi. Aduh, kenapa sih Jal? Ada aja masalah. Ada dah urgent banget ini gue urgent. Lu butuh berapa? 52.000. 52.000. Cekak banget minjem 52.000. Udah 50 gitu tegas. Udah 52.000-nya buat gua beli rokok kali, tambahin. Ya Allah, habis begitu ini Jal. Duit gua terakhir tuh gua kagak ada lagi. 2.000-nya enggak ada. Kagak ada lagi. Pik, lu nggak ada 2.000-an, Pik. Aduh, kosong lu. Kagak ada, bawa. Udah enggak usah, udah apa aja. Ganti oli. Pegang. Udah. Ya, makasih banyak. Iya, udah. Iya. Lu salimnya sama dia doang. Sama gua kagak. Oli gua mau pegang enggak? Enggak usah, masuk. Deh, masih ya. Iya, udah. Bawa dulu, Man. Iya, makasih aja lu. Tadi olinya pegang. Ya. Ini lu enggak usah, udah lu bawa. Iya, udah. Bentar. Pegang. Iya, canda aja. Waalaikumsalam. Masalah mulu punya hidup. Coba lu cek lagi. Udah masuk belum? Ya. Ah, belum ada. Biasanya kalau itu ada SMS-nya. Iya, ada. Tahu kali pengen ditipu ya? Biasanya ada. Anda butuh duit. Gimana ya caranya? Ki Jagat Raya. Nah, kan? Kenapa itu? Apaan tuh? Masuk. Tuh. 50.000 kan. Kata juga apa? Beneran lu masuk lu. Buka mau cari dulu ya. Oke banget dia, oke. Jangan lama-lama kabarin. Iya. Kita coba lagi. Baru nyoba sekali langsung dapet lu dia. Coba ayo. Udah. Udah deh, ngabarin. Coba orang itu lagi. Mana kali ya? Masih pacarannya mau mama papa. Iya. Ayah bunda. Coba lagi ya. Yang tadi lagi. Coba lagi. Bilang, "Bang, pulsanya kepotong, Bang. Gua pernah minjem pulsa gitu di HP ini." Oh iya benar. Coba ya. Enggak, jangan gitu alasannya. Ntar lu apa lagi? Udah itu aja enggak ada lagi. Oh, si Mo ya, bilangnya si Mo butuh pulsa lagi kepotong gitu. Iya, enggak, di handphone gua kepotong. Kalau bisa transfer ke Mo. Oh iya udah. Gua telepon aja kali ya? Iya. Enggak ya. Bisa banget lu. Halo, Bang. Alhamdulillah, Bang, pulsanya udah masuk nih. Tapi Aye pernah minjem pulsa, Bang, di handphone Aye. Terus kepotong, Bang, pulsanya. Ya, mau gimana nih, Bang? Langsung kepotong. Tinggal 5.000. Minta lagi deh, Bang, Aye, Bang. Yang 50.000 lagi nih, kasihan nih si Muh nih. Iya, takutnya kan kalau misalkan abang udah ngirimin, nanti dia ayah ajak ke rumah buat ngecas handphone. Kebetulan ayah ada casannya. Nanti ayah tinggal transfer lagi ke Mu. Ya, segera Bang ya, ayah tungguin ya. Ayo Bang, Assalamualaikum. Cie, pinter banget ini om. Kalau boleh kena nipu. Lumayan cepet. Tungguin lagi. Mudah-mudahan masuk. Aduh. Udah, ntar aja. Aja. Apa itu? Tahu masuk lagi. Mudah-mudahan. Lah, jadi itu. Ya, jadi lagi. Masalah udah kelar. Aduh, udah seneng dia, udah senyum. Ya Allah. Ya, tapi lu masih lemes aja kenapa sih? Kagak ini gua. Udah apa lagi? Apa lagi sih, Jan? Udah enggak bener nih tadi begini udah. Tapi sehat kan? Alhamdulillah sehat sih gua. Boleh kan ini gua ngomong? Coba dah dimulai. Coba. Cerita lagi. Gua boleh duduk kan nih? Enggak boleh. Diri aja. Jangan diri, gua duduk aja. Enggak. Duduk di situ aja lu diri udah langsung aja. Diri. Udah ngomong aja cepet. Bang Mamat. Ya ilah, jangan jongkok gitu. Apa lagi? Ngapain sih? Gua minjem duit lagi dong, Bang. Iya, tadi udah minjem 50.000, sekarang minjem lagi. Kurang. Kurang apaan lagi sih, Jal? Kurang gocap lagi, Cepet jadinya. Gua ada powerbank sama celana jas hujan nih. Tahan aja dah. Bisa makan daun ini gua hari. La ilaha illallah. Itu gua tingkat gocap-gocapnya. Bang, ada kali 9, Bang. Mat, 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 lo udah ngamat. Bang, ada Tapi kali lu ini 9. pakai buat yang bener kan? Ntar gua gimana nih, gua masa gua Bener, mikirin gua bener. orang, gua nggak mikirin, gua nggak mikirin gue. Ada kali, Bang, di 9, Bang. Hah? Ada kali di 9. Ada aja. Coba, mat, coba, mat. Ada nggak, mat? Dulu, mat. Ya, Bang. Nih tahan nih tuh. Powerbank gua Gosong sama dipegang jaket aja, gua. pegang. Ya. Eh, gua masih bingung dulu gua. Emang sayang banget ini gua beli dulu. Nih, Bang. Udah dia pegang aja, dia pegang aja. Gimana, Dia. barang Eh, inget gak, Le? Itu yang terakhir lo, Jal, si Mamat ngasih Itu lo. lumayan nih powerbank. Nggak ada lagi ya. Buat narik. Sian nih si ujung-ujungnya Mamat lu kagak nih. ganti duit gua, Sama jas malah hujan. tarik jas hujan buat Udah, gua jadi dia. Deh, lo pegang. Barang Lo pegang, Jal. Oke, ya. Iya. Terakhir Iya. ingat. Iya. Jangan ada lagi lah. Iya. Sian Ini nggak mau dipegang nih. Kagak udah. Pegang. Ntar kagak lu tebus-tebus lagi. Udah gua balik ya. Iya. Balik dulu ya. Iya. Hati-hati, hati-hati. Makasih banget nih, Bang. Iya. Mamat nih. Aw, Bawa gue lempar lo. Ya, aduh, digas ya sama Kikli lu. Ya udah, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa ya? Aku mandi-mandi aja. Gua tuh ih, cepet buat Tadi mau gade oli, sekarang gade jas hujan, celananya doang lagi sama power bank. ada Wih, lah Sian mandi-mandi banget. aja orang. Ini kenapa sih? Lo tau nggak? kagak tahu. Ini bener-bener Dia kagak mau ngomong. masalah Ngomong pribadi minjem banget duit doang. ini. Coba lu cek lagi deh yang tadi. Kenapa? Lo ngomong cek bener nih. Apaan bohong? lu? Sukma. Sukma Jaya. Ini pulsanya Sukma. Apaan Sukma? Sukma, badan, ih Sukma lo, Sukma. Sukma. Ya nggak gaul lo, masuk. Berapa ya, berapa? 50 lagi. 50 lagi. Bohong, enggak percaya. Nih lo lihat nih, ya. Tuh kan? 100.000 dapat pulsa. Ih. Asik asik asik. Ini semua gara-gara lo, Mat. Gue makasih banget bisa dapat pulsa Gila, 100.000. ide lu cemerlang Kan gua bilang. banget. Buat ngabarin cewek gua, buat isi paketan, buat narik. Jadi gua ada duit lagi deh. Tapi gue bilangin, Iya, bener, jangan sering-sering begini, sian juga orang yang ketipu. Iya juga sih. Boleh sih sekali-sekali. Ya lu juga pengen lo. Habis mau gimana? Nah, iya sih lagi butuh juga. Aduh. Ya udah masuk kan? Udah masuk. Ya udahlah. Ayo, Kita kemana nih? lejong. Lejong, lejong. Oke. Mat, tapi lu mat. Oh iya, gua. Brengoy. Kuman, kuman. Gua dapat pulsa. Ide cemerlang. Eh, lu kemana? Hah? Lu mau kemana? Lu mau pulang? Lu juga pulang. Lu pulang? Gua ikut dari sana. Lu enggak ada orang. Gua di sana. Lu berarti ikut sini. Ya, Bang. Lu mau ke sana. Weh, makasih ya. Eh, makasih ya. Udah ketemu berdua nih. Udah dapat pulsa. Ini, dadah. Pulsa udah dapat. Yang pernah Mamat pulang. Wah, Lija tuh. Weh, Lija. Jali! Hey! Beli. Lo ngapa, Li? Orang hati ini. Ngapa? Ngono, beli. Lu lemes banget dari tadi gue liat dari sono lemes juga. Ngapa sih? Iya. Cerita. Oh no, tadi gua cerita sama lu nih. Ah. Tadi yang gua minjem duit, Iya. gua lagi duduk depan musola. Ah. Ada telepon masuk. Iya. Gua kata job kali, gua angkat dong. Ah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus? Ini katanya adik gua di Mampang katanya. Ma habis paketnya. Adek lo yang mu? Iya, no, katanya di Mampang. Di Mampang? Kesasar, iya. Katanya dia minta izin pulsa. Handphonenya mati. Eh? Iya, gocap. Katanya izin pulsa ya, gua izin gua gocap yang tadi gua minjem gocap tuh sama Mamat. Iya. Ya, kudu izin dong, masuk nih. Tah, telepon lagi, Bang, kepotong katanya. Izin lagi gocap. Ya, gua minjem lagi, gua kagak ada duit. Gua minjem lagi sama Mamat gocap. Udah gua izin nono di Bang Jengah tadi gocap. Lah udah. Lo ke Bang Jengah? Iya, isi pulsa tadi. Si pulsa? 100.000? Iya. Ternyata itu gue. Ya, lu beli. Ya, lu ini jadi lu. Hah? Gue juga nyangka buat gua. Gue nitip handphone lu. Heeh. Nitip handphone. Iya. Masukin kantong lu. Masukin kantong lu. Gua mau pukul lu. Lu jangan begitu dong. Tadi gue bisa jelasin. Kenapa Sabar. nipu-nipu begitu lu? Hah? Gue bisa jelasin sabar. Jangan begitu dong. Lu jangan marah-marah dulu. Dengerin gue dulu. Lu jadi penipu sekarang? Hah? Dengerin Jadi dulu. penipu lu? Dengerin dulu. Ngapa jadi penipu lu? Lu bener-bener Dengerin dulu. Ini musim dulu mau ke rumah. Dengerin dulu. Jadi Ah, elah. Kenapa? Lu kok jadi berantem? Oh, Ini lu dia kali. tadi. Kenapa sih? Jadi ribut begini Lu tadi bukan lagi sedih. Tadi lagi sedih. Jadi sekarang emang marah emosi. kayaknya. Lu kenapa? Emosi banget gue, emosi. Jamin. Itu masih ngikat, masih ngikat. Copotin dulu. Copotin dulu. Lu ngadi-ngadi aja. Ya, gue masih marah sama dia. Kenapa sih? Jangan begitu dong lu. Lu gue tinggal sono doang bisa gitu bisa tadi. Ada. Si Jali. Lu jelasin deh, Jal deh. Ada-ada aja Lu tau kan Mat tadi gue minjem duit sama lu. Iya. Buat isi pulsa Mat, itu adek gua di sono mampang. Ternyata dia yang nipu lo. Weh, lu jangan kabur sini dulu, jelasin lu. Tar dulu. Oh, no, dia Mat. Tadi Yang nipu Mat. Ternyata dia Mat. Dia Mat. Yang tadi gue minjem duit yang cepet sama dia. Lu Dia yang nipu ternyata. tipu pulsa. Iya, gua ketipu Jadi pulsa. lu yang nipu. Iya. Mat, Kan lu Dia juga nipu. idenya, Mat. Itu ide dia. Idenya juga. Itu ide gua. Iya, itu ide lu Mat. Ngapa jadi gua yang tekor? Ya, gua nggak usah ganti berarti. Lu ganti aja sama dia. Lu minta ganti sama dia. Gua Ini ganti. kenapa nih kok? Itu duit gua cepet. Ya, gua dibeli pulsa di Bang Jengah. Lagian siapa suruh lu pada nipu gua? Lu tadi masih kesel sama dia? Kagak udah. Udah masuk pulsa. Lah, iya sih. Udah salah ini handphone gua, weh. Ini handphone gua salah lu ya. Ya, udah masuk. Lu lagi lu ketahuan jali terus aku ketawa. Gua nggak tahu. Makanya jangan jadi penipu, Tidak. jangan suka ngerjain orang, agak baik. Udah, Udah. gua tinggal pulang dulu. Udah. Lu jadi pulang nih. Pulang, Adek gua nggak kesasar. Nggak kesasar. Ah, pulang. Makan dong, gua mau balik. Nah, ada. Ganti, Pli. Ganti, Pli.